Kana ilovia sya basarĩ sya ũkwata mbau kĩsomo kuma kwĩ kĩnandũ kya CDF kya kĩlio mbunge kya Kibwezi East. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso yĩu sukulunĩ wa mũsingi wa Ndua, mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu Jessica Mbalu nĩwaweta kana no kwĩthĩwa ivatha ilovia ingĩ mbingangĩ sya bursaries kĩnandũnĩ kya CDF mwakanĩ twathi nĩ kana kũvikĩĩa amanyĩw'a aingaingĩ ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati wa nthĩ. Mkimuona, mnaona receipts. Mkimuona, mnaona masomo. Kwa hivyo ningependa wale wako college, kwa sababu ya numbers, na kila mtu ako needy, wanapata 5000. Sawa sawa? Kwa sababu zote tutapata, wale wako university tunapata 7000. Wale wako secondary boarders, 4000. Si hapo ni something? Wale wako day, sijui day hapa ni wapi? Day kama Changinywa, Chumani, Matinga. Matinga. Matinga iko hapa? Twenda na mau. Kwani mmekaa kwa matuko hapa? Scholars, wale wanalala hapa, wanalala around 3000. But nitang'ang'ana tuongeze pesa. Tukue vile. Charisma, is that all right? Hata kama ni wote wa budget, tutajua. Mungu anibariki tu. Seneta wa Embu Alexander Mundigi nĩwaelesya totei saũtĩsw'a nĩ kyama kya Democratic Party kũmũvetanga kĩvĩlanĩ ĩtina wa ũmũkũnĩa maleve mũteti wa kyama kya UDA Leonard wa Mũthende nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũnatwaiwe mbere ya ĩũlũ. Mundigi anakwatie ũtũmani ũsu kyumwanĩ kĩvĩtu kavindanĩ kala ũnathũkũmĩlaa kũya Uganda, na ũla ũnaweta totonya kwasya kĩvĩla kyake na kũitwaĩĩw'a ũsakũani ũngĩ. Kwa kwĩtetea, Mundigi nake nĩwaisye ndaaĩka mavĩtyo ona amwe kũmũkũnĩa maleve wa Mũthende, na kana kyama kya Democratic Party kĩ ungu wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Atĩrĩ. Nataka niambie watu wa Embu County msiwe na wasiwasi. Unajua kila wakati siasa ni mieleka. Na mieleka unajua vile utaifuatilia. Na pia niambie wale watu wanasema Embu County kutakuwa by election. Niwaambie tena, hiyo ni ndoto ya mchana. Watu wa Embu County walimpatia kura 81,000 na tukiwa watu 12 kwa miaka, contract ile wamenipatia ni contract ya miaka 5. Na wakati nilichaguliwa, nilichaguliwa na chama ya Democratic Party of Kenya, DP, katika muungano ya Kenya Kwanza. Na wakati tuliingia kazi, unaweza angalia ni watu gani wanaweza kusaidia. Kuna mambo ya vyama na kuna mambo ya siasa na kuna mambo ya kazi. Katika mlima, tuko mlima West na East. Na tena tunataka, ningeomba watu wa Embu County, tunataka maendeleo. Mimi nikaona agenda yangu ya Embu County ni mambo ya unity na pia mambo ya development. Agenda yetu ni mambo ya barabara, ni mambo ya maji, ni mambo ya economy, ya agriculture na vitu zingine. Mimi nikaona ile serikali ya William Ruto na makamu wake Professor Abraham Kindiki Kithure niwashikilie ndio Embu County iweze kubenefit. Pia ile kitu inaleta shida katika pale, iende ikawa hata watu wengine wanaambiwa wanajua mambo ya kupata mimi barua, labda hawakujua, lakini katika Democratic, hiyo chama ya Democrat, iko watu wengine wa kutoka Central ambaye wale wako na nia mbaya ya kusema mimi nitimuliwe, ndio kwa sababu mtu anaitwa Rigathi Gachagua ambaye ni former makamu wa rais anataka kumaliza vyama vyote, ndio chama ya DCP iwe ndio inaongoza. Kwa hivyo mimi hata kama iko namna gani, hakuna mtu anaweza kuniondoa pale kusema sio ni makamu wa rais wa zamani ameweza kuingilia hiyo maneno. Kwa hivyo nataka nimwambie hata mimi ni ndume, kwa sababu ya Mungu, hata mimi nitajipigania. Tũyuma kũya Mbeere North, twelekele ngalĩkonĩ sya Makueni nĩ kana George Mwangangi Kavusya, ũmwe wa atongoi kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni, nĩwathuthya ene nthĩ kwĩthĩwa maikwatana na kũseũvya ikundi sya kwĩyendeesya kĩũkwati, vala matonya ũkwatwa mbau nĩ silikalĩ, atongoi na mĩvĩa ĩngĩ ya silikalĩ kwĩthanthaasya mbeange kĩũkwati. Aineena kavindanĩ kala ivikĩte kyathĩnĩ kya kũvothya ilovia sya kũũa ĩloli ya kũkũna viasala ya kĩkundi kya atwai ma bodaboda ma soko wa Thange, wodinĩ ya Thange, kaundinĩ ĩsu ya Makueni kya Thange Blessed Bodaboda Self Help Group, Kavusya nũwetie kana nĩ laisi ene nthĩ kũtethw'a me ikundinĩ vandũ va mũndũ e weka vala wendie silikalĩ ya katĩ na ila sya kaũnti na mĩvĩa ĩngĩ kwĩthĩwa iikwata mbau na kũvothya ilovia kwa ikundi ta ii nĩ kana kũkĩlya amemba kĩũkwati na kũthuthya ene nthĩ aingĩ kwosa mwolooto ũsu. Ve mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩndĩ mũthenya wa ũmũnthĩ nĩw'o twĩthoketye atũi, anyanya, na atongoi, ĩndĩ moke matũtetheesye o vandũ vanini veanu, nĩ kana naitũ ĩthĩe ndoto yitũ nĩyanĩa ĩla tũkwĩte twĩ nayo ĩvindanĩ ya myaka 3. Sya mũsyĩ ti somo, twĩ ma Thange, nĩtwĩsa ũkũthokya, tũke tũeange mbingĩ. Ũla kũmbe ũthiĩ ũvanda mĩtĩ, twĩtae. Twĩ mothe ithyĩ tũkuanaa tũthi lainĩ, tũkĩte kũvanda mĩtĩ. So we are ready to be ambassador of George Kavusya. Oh, yes. Mwangangi. Nũndũ ũvanda kyaũ? Mĩtĩ. Na ndũkethwa na thĩna, na ndũkethwa na wasiwasi. Tuko uwanjani, tutacheza mpira. Yes. Na hivyo winga ngoma, isipishwe. Nĩnew'a mũno kwona mũkwatene, nĩ ikundi nini mũno sya bodaboda ikwatene. Syĩthĩawa malekanĩtye, malekanĩtye, kĩla mũndũ endete ũũ, endete ũũ. Na Father, ndisĩ wĩthĩĩtwe Thange ĩvinda yĩana ata, Reverend Canon? Nũndũ Thange tene yaĩ mbyũ. Nũlikene? Wĩw'aa maloli, tene no vala vai mũndũ kwĩw'a. No blessed na nange ũtw'ĩka member. Wĩw'aa Thange. Maloli matũlĩlawa va? Ũng'ei w'onthe wĩkawa va? Aĩlũ. Aĩlũ. Lakini twakwata Father Reverend Canons, twakwata weka makani, weka ikundi ta ii sya Blessed, syavetanga syĩndũ isu syonthe. Oyu, Thange nĩ town nzeo, nĩ town ĩna andũ mena mĩĩkĩĩ, nĩ vision ya kwongela mesa, vision ya kũthooa ngalĩ ya mũthanga. Kĩu ti kĩseo? Nĩmakũnĩangĩa moko tafadhali. Na nĩngũkũlya serikali. Nĩwonaa serikali mainengane mbũi ila syokala. Nĩwonaa mayasya nĩmaete mbũi syokala, syũkovengwa iingĩ. Ũkew'a nĩmanengane maema. Ũkew'a nĩmanengane pool table. Yu nĩmaĩle kũsonga. Nũndũ ethĩa Blessed bodaboda nĩyauma level ya maema, level ya ivĩla, level ya mesa, yathi level ya ngalĩ. Nĩmaĩle ũmantha ikundi structured, ikundi syĩvangĩte nesa ta Blessed, makekya kĩndũ kũthooanĩ ngalĩ ĩsu. Tũisonga na mbee, Bishop wa ACK Mount Kenya South Diocese, Reverend Charles Muturi, nĩwakũlya mavengi mambĩlĩlye maũndũ ala nĩmaũkusĩsya andũ ma mũika nĩ kana kũmekĩa vinya wa kwambĩĩa kĩthĩo kya kwĩyĩĩa ilovia sya ũvengi. Muturi nĩwaelesya kana ũtalo wa mũika nĩ kĩlungu kya 64 ĩũlũ wa 100 kya ũtalo wa ene nthĩ vaa Kenya, na ũũ nĩwaĩlĩtwe kwoswa na ũito mũnene, ayasya ve na mĩvĩa ĩmwe ĩnengete andũ ala akũũ mwanya wa mbee na kũlwa nĩ amũika na ala mena ũtonyi mũnene wa kũendeesya Kenya na mbee. Bishop Muturi aneenie ndeto ii kavindanĩ ka kũvingũa ũvonge mweũ wa Dimkes DT Sacco taũninĩ wa Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu. The 4% of the population which is below 40 years. So every sector, whether it is the church or the bank or a SACCO, all of us should be geared now towards the young people. Secondly, the young people are the people who have better jobs today. They are better paid, so they have money. Even those who are not fully employed, they are businessmen and businesswomen, and they are making good money. So if you want Dimkes to grow, it has to shift its concern from people from my age to people who are young people. Ruiru is a very young constituency. I have noted today that it goes to a million plus in population, and all those people work in factories, they work in shops, they work around here. So Ruiru is very young, so the bank should think about the young people. Youth banking is the focus for the SACCO for the next 5 years. We wish to recruit new young members who are going to enjoy our digital products that we have come up with, and also to ensure that we anchor them in the line with the SME products that we have, business startups, and even financing the existing business with working capital. Here in Ruiru, we have more than 1 million people plus. So, and this is the right time for the youths to be encouraged to invest in the, to have a saving culture, so that whatever they get, whatever small it is, they should invest in such SACCOs. Now, in the faith that we have in Jesus Christ, we officially open this building in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthyũmũo mũnini na tũisyokethya nĩ mũtongoi mathaũnĩ. Ndũkathi vaasa. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtweleka na ũiiti mwaĩlu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel, wa katatũ matukũ 24 twĩ Matiliku kya Mbeo Inn, kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office, wa katano matukũ 26 twĩ Wote, Kĩtole, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wathanthatũ matukũ 27 twĩ Kambui ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ kalivũ mũtongoi mathaũnĩ. Amũika nĩmathuthw'a kwĩkonia na maũndũ ma mathaũ ta nzĩa ĩmwe ya kũmanenga ĩvuso ya kwĩyĩuna na inengo syoo, ũndũ ũla ũmatetheesya vanene kwĩvathana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na ũla ũendee kwĩkinyĩa mũno kũũya isionĩ sya ndũanĩ na kwananga aingĩ moo. Wĩtano ũyũ wumiw'e nĩ ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Ancent Kituku, vala aineena na andĩki ma maũvoo ĩvindanĩ ya kwambĩlĩĩlya mathaũ ma mũvĩla kĩwanzanĩ kya Kawethei sub-kaũntĩnĩ ya Kangundo, wendie amũika kwĩkonia na maũndũ ala mena ũtethyo kwoo. Unatokea. Manake tunaye mwanahabari wa Athiani FM. Haya. Ndivyo hali ilivyo, kumbuka kwamba tunafanya haya yote kwa sababu ni katika mapumziko ya kipindi cha kwanza. Wale wachezaji watakuwa wanasalimiana na wale wachezaji. Siku kubwa sana, siku ya official launch yake Daktari Ancent Nzioka Kituku. Minajili ya picha. Mtakuwa mnahitajika hapa kwa ajili ya kuwa anajiandaandaa, maana ameshachomoa simu yake kujiandaandaa na maanake yupo pia msanii hodari, msanii wa kuheshimika toka upande wa ndani ya aina yake. Kwa hivyo, wakati wote kuanzia sasa, the official launch itakuwa. Mũnene ya tournament ĩno nĩ kũlilikana athaũki maitũ manatũtiie. Ve mũthaũki ũmwe wa timu ya Kawethei FC wĩtawa Enzo, ũnatũtiie mwakanĩ ũyũ, na ũngĩ wa timu ya Kakutha Green Stars wĩtawa Ras, manaetiwe matũtia mwakanĩ ũũ, na kwoou iw'o tũneekie twonie twĩkĩe tournament ĩno, kenda tũke tũmalilikane, na ĩndĩ twĩthuthya mũika witũ wĩthĩe, nũndũ twĩsĩ kũu kwitũ Kangundo twĩ na mathĩna maingĩ. Nĩtwĩsĩ Kangundo twĩ na mathĩna ma ndawa sya ũlevya, kũima wĩa, maũndũ maingĩ mathũku. Na nĩkyo twonie tũ organize tournament ĩno, tũkwatanie na partners aingĩ ma mĩthemba mingĩ, nginya masivitalĩ, including Tala Hospital, nĩ kenda tũke tũneenie na mũika witũ, tũmaelesye mathara ma ndawa sya ũlevya, tũmaelesye ũndũ matonya ũmantha mawĩa, tũpanĩte nginya na ĩla ovisi wa Youth Fund, nĩ kenda wĩthĩe mũika witũ waĩle ũndũ matonya ũseũvya ikundi, makavikĩa kũkwata mbesa sya silikalĩ ila inenganawe silikalĩ. Nĩtũpanĩte na andũ ma IEBC nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ, sana sana mũika, ala mate na voters cards, moke meyandĩkĩthye makwate voters cards. Twa partner na ovisi wa National Identification Cards wa ID, andũ maitũ moke ala mate ivandĩ kana maitĩ ivandĩ, moke vaa nĩ kenda wĩthĩe matonya ũnengwa ivandĩ isu na menengwa mana. Tuko hapa leo kupartner with Doctor Ancent Kituku kwa hii event yenye amefanyia mavijana. I usually coordinate a lot of young people activities na tuko kwa ground leo Kawethei kumsaidia pia kueliminate what we call the triple threat, which is new HIV infection among the adolescent and young people, the teenage or rather the mistimed pregnancies and the gender-based violence with emphasis to the SGBV. Now we are making it easier for the vijana or rather the youths. Siku hizi hatutaki ikuwe ni so hard, so siku kama ya leo tumewaletea OraQuick. Si lazima wale wanasemanga, "Oh, nitaenda nipimwe, watu watajua status yangu." We want them to carry these self kits, wataenda nayo home, tutaonyesha vile watapima, wapate results zao wakiwa home, tutawa empower, tutawapea counseling, wajue status zao na waweze kuishi vizuri. Remember, in Machakos we still have high new infection rates among adolescent and young people, and also generally across the country. Twĩ mathaũnĩ, ũsindani mũvyũ nĩwendee ũkũsĩĩwa mathaũnĩ me 12 ma Tongil Modo na ala maendee kũũya kauntinĩ ya Mombasa, vala timũ syĩ kĩvathũkany'o kuma nthĩ kĩvathũkany'o syendee na kũsindana iwangonĩ syĩ kĩvathũkany'o sya mathaũ aya. President wa mathaũ aa vaa Kenya, Clarence Mwakio, nĩwaweta kana kando na ũsindani, mathaũ aa nĩmaetie makoch kĩvathũkany'o na ala mekwĩthĩwa mayumya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ amũika. Yu ene ianda mathaũnĩ angĩ nĩmakũlw'a mathaũ aya kũkũnw'a nthĩnĩ wa mĩtalatala ya kĩsomo ĩlembetanĩ ya Africa, nĩ kana amanyĩw'a kwĩana mena ũtũĩka wa mathaũ aya na ala mena ĩvuso ĩnene ya kũmokelya kĩũkwati. However, since we are technically jump-starting this event once again from the upward trajectory we had in 2021, we've had about 20 countries, but from all continents in this championship. We have participants from as far as Vanuatu in Australia, India, South Korea, Japan, Philippines, Thailand, Nigeria, Zambia, and many more. So, in the next 2 days, we shall see the best teams perform and take the crown. So through Tongil Modo, we want to cultivate this Tongil Modo spirit. So these young people, they become the leaders of the nation and the world, and to bring world of peace and ideal world. That's what we are here for. Our encouragement is that the government should communicate from Kenya, Zambia, Nigeria, all the countries, so that this game can become the top game in Africa, looking that need to teach our youngsters so they can understand the real meaning of martial arts and they can raise as a good leader. And I want to thank all of you every time, so taking us at this level, and you're just, like, making us visual digitally worldwide. That's a very important part. We are deeply grateful for beginning with the media, which is right before us here, that we are standing here.